and the pericardium. And we're going to start with the mediastinum. Just a moment. اللي هون هي عبارة عن chest x-ray، صورة أشعة للصدر. And actually it shows the mediastinum. So the mediastinum is the thick mobile area that's going to extend from the thoracic inlet superiorly، يعني بتبدأ عنا من هون، sorry، yes، من شو اسمه thoracic outlet اللي فيها ال root of the neck, and posteriorly is going to end up with the diaphragm. Now anteriorly بالجزء الأمامي هون بنلاقي في عنا ال sternum, and posteriorly we have the vertebral column. So المنطقة المحاطة superiorly with the thoracic outlet and contain, as I said, the root of the neck, and inferiorly we have the diaphragm, anteriorly we have the sternum, and posteriorly we have the vertebral column. Now we have to know the main component that found in the mediastinum. شو بنلاقي بال mediastinum؟ أول إشي إذا الشخص اللي بنحكي عنه child أو صغير بالعمر بنلاقي فيه thymus، بينما إذا الشخص اللي بنحكي عنه adult بنلاقي ال remaining part of the thymus. بتعرفوا إنه thymus بصير لها regression with age، صح؟ Because it's important. برضه من الشغلات المهمة اللي بنلاقيها بال mediastinum we have the heart and the great vessels، الأيورتا وال شو اسمه ال main branches that going to arise from it. في عنا كمان superior inferior vena cava وال sorry وال pulmonary trunk. We have the trachea, the esophagus. Also we can find a thoracic duct وال lymphatic node that found around the heart. في عنا ال vagus nerve وال phrenic nerve, and we have the sympathetic trunk. Now, the mediastinum can be divided into two parts, اللي هم superior mediastinum وال inferior mediastinum. This division is occurred through an imaginary line that's going to start from the sternal angle and continue posteriorly our until the fourth thoracic vertebra. Okay, اذا عمليه التقسيم ال superior mediastinum وال inferior mediastinum بتتم عن طريق خط وهمي بده يبدا عنا من ال sternal angle. Sternal angle هي المنطقه اللي بتعمل عمليه connection between the manubrium and the body of sternum and continue posteriorly until the body of the fourth thoracic vertebra. Now, the inferior mediastinum also can be divided into anterior, middle, and posterior mediastinum. طبعا كل هذا عملية التقسيم in order to put the structure into an exact position مشان نحدد بالضبط مواقع الأشياء الموجودة عنا within the thoracic cavity. So we have the anterior mediastinum, and the anterior mediastinum هو عبارة عن الفراغ الأزرق هذا. That's going to start with the body of sternum until ال pericardium. ال pericardium اللي هو الغشاء المحيط بالقلب. ال medial mediastinum، وين sorry، ال medial mediastinum هي المنطقة اللي فيها ال pericardium وال heart. Then we have ال posterior mediastinum، هو هذا الفراغ اللي جاي عنا green in color and is going to extend from the pericardium until the vertebral column. واضح؟ هسا it's very important مثل ما حكيت لكم تعرفوا ال structures الموجودات بال superior أو ال inferior mediastinum. طب ال superior mediastinum شو ممكن نلاقي؟ بنلاقي ال thymus. طبعا if ال subject اللي بنحكي عنه is a child، ال thymus بتكون عنا كبيرة and is going to extend toward the inferior mediastinum. بينما إذا كان adult، ال thymus only found in the superior mediastinum. في عنا large veins، في عنا large arteries، trachea. Also we have the esophagus, we can find it in the superior mediastinum, the sympathetic trunk وال thoracic duct. Now ال inferior mediastinum اللي بتبدا عنا من شو اسمه this imaginary line up to the diaphragm، شو بنلاقي فيها؟ أهم إشي بدنا نلاقيه فيها اللي هي في عنا أول شيء ال heart وال pericardium, which is the main subject. إذا كان الإنسان child بنلاقي فيها part of the thymus، بنلاقي فيها ال phrenic nerve that's going to extend at both sides، فيها sympathetic trunk، في عندنا descending aorta. هذا الجدول is going to show you the structure that found in the superior mediastinum وال inferior mediastinum, and actually it's divided into the anterior, middle and posterior mediastinum. وهذا الجدول مطلوب منكم. Any question so far؟ أي سؤال؟ أي استفسار؟ إشي مش فاهمينه؟ دكتور يعطيك العافية. الله يعافيك. دكتور هو مش سؤال بس السلايدات انت يا ريت لو تبعتيهم لل CR مشان ما قلت لك قبل، لا ببعثهم على طول بعد المحاضرة. حكينا في النقطة هاي. Okay. بعد المحاضرة مشان يكونوا فعلا جاهزات يتم بعثهم مع ال record. إن شاء الله خير. السلام عليكم دكتور، في عندي سؤال. تفضلي. هلا ال thymus بال adult وين بتكون موجودة؟ بتكون موجودة بال superior mediastinum، بتكون حجمها كثير صغير بال شو اسمه cervical area. وبال child؟ بال child بتكون كبيرة وبتمد معك إلى الأسفل. أنتوا أخذتوا endocrine؟ لا أنتوا ما أخذتوا endocrine. بال endocrine بتشوفوا قديش حجمها كبير وقديش بتمد إلى الأسفل. دكتورة الدكتورة لو سمحتي، هسه ال thymus ما هي بتوصل لل pinnacle تبعها لأكبر حجم اللي هو 35 جرام عند ال puberty، فإحنا بنحكي إنها أكبر شيء موجودة بال children؟ لا، هي بتكون أكبر شيء موجودة بعد البلوغ أو عند البلوغ. أنا قسمت لكم children و adult، يعني بدكم إنسان طفل puberty بالغ، أنتوا اعتبروها child تحت ال 18 وال adult فوق ال 18، شو رأيكم؟ بصير تمام، لأنه صعب نقسمها أكثر من هيك. بس إنه عند الإنسان البالغ بتكون حجمها يصير لها regression وبتصير أصغر، فعادة بنلاقيها بال superior mediastinum. إيه؟ ترى هي كأنه بصير لها regression كأنه على ال 22 سنة شيء زي هيك. بتصير هذا، بس إنه لما نحكي على الشخص البالغ يعني خلينا نحكي الإنسان الكبير بالعمر صار لها regression بالعمر. هو ال elder بيكون بس fragment fragmented part منها، ما بتكون موجودة. أنا اللي قصدي تبعي يعني الشباب كشاب مثلا 25 أو زي هيك. هاي خلينا على تحت ال 18 وفوق ال 18، لأنه صارت عنا children مرحلة الشباب ومرحلة ال elderly صارت صعبة هيك. تمام تمام. Okay okay، شو كنا بدنا نحكي؟ Now let's talk about the outline of the heart. Again we back the chest x-ray. هسا إذا بتطلعوا عنا ال chest x-ray أكيد يعني إما شفتوا واحد أخذ صورة أشعة chest x-ray أو ممكن بعضكم تعرض لصورة أشعة لل chest x-ray. هسا المنطقة اللي المريض بحط عليها صدره اسمها الكاسيت، اللي فيها الكاسيت اللي بده يتحمض ويعطيك الصورة. هسا ممكن بعضكم يتساءل ليش صورة الأشعة الإشي القريب من الكاسيت اللي هو ال chest، بينما الأشعة رح تعبر posteriorly من ال back toward ال frontal area. يعني ليش الأشعة ما رح تيجي عندك العكس على طول على شو اسمه ال chest area؟ طبعا السبب انه انت بدك تعطيك ان ال normal size of the heart، ما بدك اياه enlarged heart. عشان هيك الأشعة لازم تكون بعيدة عن ال chest، وال chest بده يكون أقرب إلى الكاسيت. That's going to give you ال normal adult sorry normal size of the heart. وعادة حجم القلب من هون ومن هون المفروض نصف حجم المسافة تبعت ال diaphragm in the chest x-ray. واضح؟ هسا إذا بنطلع على أي صورة chest x-ray بده يكون إلها right border و left border. طبعا من sign of excellency إنك تقدر تشوف ال structure that found in the right border and in the left border. Actually this picture in here is a horrible picture، لأنه إذا بتطلع lungs too dark. هاي ال perfect picture اللي بنقدر نشوف حد، يعني نقدر نشوف ال lungs وبنقدر نشوف ال bronchi that locate in the lungs. هسا ال right border نقدر نشوف فيه right brachiocephalic vein، superior vena cava، نقدر نشوف ال inferior vena cava، and ال important thing اللي هو ال right atrium. بينما left side بنقدر نشوف terminal part from the arch of aorta، نقدر نشوف ال pulmonary trunk. Here we can see the pulmonary artery actually. نقدر نشوف ال auricle and left ventricle. Actually we can see also the apex of the heart. ال apex ضروري نقدر نشوفه بصورة الأشعة. Okay. As I told you بنقدر نشوف ال apex of the heart that locate at the shadow of the diaphragm, inferior to the shadow of the diaphragm. هسا بأي صورة أشعة بنقدر نشوف القلب بثلاث أشكال. طبعا هاي الأشكال بتعتمد على ال subject اللي إحنا عم نصوره. فعند خلينا نحكي 80 إلى 90% من الأشخاص بنشوف ال oblique type، okay، اللي هو الحجم المعتدل للقلب الموجود عندنا شو اسمه in the pericardial area. This is the oblique heart. وهون بيجي عنا القلب خلينا نحكي بال normal position. إذا كان الإنسان كتير ناصح أو إذا كانت عنا مرأة حامل وبالتالي في عنا ضغط من الأسفل إلى الأعلى، القلب رح يغير شوي من شكله and it's going to found in the transverse position. So it's going to call a transverse heart. هذا السبب إنه في عنا ضغط من الأسفل إلى الأعلى سوي زي رفع لل structure. Then إذا كان إنسان جدا كتير نحيف عنده narrow chest، we can see اللي هو ال vertical heart. This type here, okay, ال vertical heart، تحس القلب متدلي إلى الأسفل. Okay, so we have three main type of cardiovascular shadow that you can find in the chest X-ray. In the majority of people, we can see the oblique type of heart. In the pregnant woman and in the obese, we can see the transverse type. And in slim persons and they have and people with narrow chest, we can see the vertical type. Now let's talk about the surfaces of the heart. Now, the heart have three surfaces اللي هما شو اسمه ال anterior surface, and actually the anterior surface is also called the sternocostal surface. في عنا diaphragmatic surface or the inferior surface، وعنا ال base or what we call it the posterior surface. Also we can see the apex of the heart. بس ال apex of the heart عادة بيجي، مش عادة، بيجي على جهة اليسار downward and forward. يعني الإنسان الطبيعي downward, forward and to the left بنلاقي ال apex of the heart at the left level of the fifth intercostal space. طبعا إلا إذا الإنسان عاد معكوس من الداخل بنلاقي ال apex of the heart على ال right side. And actually I saw this once. مرة شفت إنسان القلب عنده معكوس، مش بس القلب كان وال liver وكتير شغلات. هذا يعتبر تشوه وبعيش حياة طبيعية، إلا إذا لا سمح الله راح دكتور لأي إشي ممكن هذا بيكتشفوا صدفة. يعني اللي شفته كانت لمرأة عمرها 45 سنة وعندها أطفال، لا طلعت تعيط. ال lung بيكون عندها برضه معكوس صح؟ عشان yes كله كان عندها كله معكوس، يعني كانت جد يعني piece of work، كل شيء معكوس عندها من جوا. وبحكي لكم عايشة حياتها الطبيعية، هي لإيش راح تتراجع؟ والله نسيت، بس إنه لقى عندها ال liver مش بمكانه فطلب لها chest X-ray فلقوا كل شيء معكوس. هي مسكينة صارت تعيط وتقول أنا شو فيه؟ لا ما فيكيش شيء، that's normal، يعني ما في شيء عادي. هي عمرها 45 سنة وولادك طولك. طب دكتورة، طيب في سبب رئيسي لها لهاي ولا كيف؟ ايش؟ في سبب لهاي الشغلة ولا كيف؟ شو عيد السؤال؟ في سبب لهاي الشغلة انه يكون كل لا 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 لا, لا. هاي بيكون during development، يعني ال rotation صار عندك بالاتجاه المعاكس. هاي لها علاقة على فكرة بال genes المسؤولات عن ال rotation، بس انه الشغلة abnormal لا، وبتعيق الحياة لا. Any other question؟ دكتورة انه كتفسير علمي يعني انه اللي صار الخلل الجيني او هي طلع مش خلل جيني. اول إشي انك تلاقيها في عندك ratio من الناس تلاقيها فيهم، مثل ما حكيت لك that's normal. في عنا الجينات المسؤولة عن ال rotation، انه left rotation و right rotation وهي الشغلات، بيكون فيهم ال defect، بس انه مثل ما حكيت لك it's not a life threatening، مش بس يعني نهائيا. يعني هي السبب اللي كانت رايحة تراجع عليه كأنه عندها حصوة بالمرارة أو إشي زي هيك، مش إنه إشي major، إشي ممكن يصيب أي إنسان عادي. سبحان الله. طيب دكتورة، يعني ما بنقدر نعرف من المظهر الخارجي إنه في عنده لا ولا بتقدر تعرف إشي. إذا ما لا سمح الله راجعت مشان صورة أو مشان إشي عند دكتور غير هيك ما بتعرف، يعني ممكن تعيش طول حياتك وأنت مقلوب من جوا وما تعرف. هلا دكتورة هذا يعتبر anatomical abnormal؟ هي anatomical abnormal okay، بس إنه إشي pathology لا. دكتورة معلش. تفضلي. هلا أولادها ممكن يكونوا نفسها ولا ما دخل؟ على فكرة في احتمالية، بس إنه يطلعوا يعني الاحتمالية جدا ضئيلة. طيب دكتورة. تفضلي. شو عن ال cardiovascular shadows، ال transverse وال vertical برضه ما لهم effect؟ كيف يعني ما لهم effect على ايش؟ إنه يعني ما بيكون تشوه؟ لا لا لا، هي مش تشوه، هذا حجم الجسم. يعني إذا الإنسان ناصح مثلا أو المرأة حامل لا سمح الله واضطرت تأخذ صورة أشعة، ال baby أساسا بضغط على ال chest area، بيرفع القلب شوي، بعطيك ال transverse position أو ال transverse shape، sorry. okay، إذا الإنسان كتير نحيف عنده هون أساسا ما في دهون ما في إشي، فال diaphragm بينزل الأسفل، فالقلب بتحسه متدلي إلى الأسفل. هذا مش إنه إشي تشوه، بس إنه ممكن تشوف القلب بأكثر من shape. okay، بيعتمد على حجم الإنسان. تمام، شكرا. أهلا وسهلا. Any other question? okay، كمل. هسا ال apex of the heart امامه بشكل مباشر، واذا اخذنا يعني ال axis هيك كمل، بنلاقي انه عندنا شو اسمه opposite to the apex of the heart في عندنا ال base of the heart. هسا ال base of the heart بتكون عندنا من ال left atrium وال four pulmonary opening اللي هم ال opening of the pulmonary veins. So what we have opposite to the apex of the heart, we have the base of the heart which consists of the left atrium and the four pulmonary veins. Now let's talk about the relations. في عنا anterior the pericardium، في عنا ال body of sternum، في عنا ال costal cartilage اللي هم from 3 to 6 costal cartilage in addition to the costal space in between. في عنا ال pleural cavity that gonna have ال lungs. في عنا كمان شو اسمه in children في عنا thymus، في عنا ال right وال left border of the lung. okay، also مثل ما حكينا children اللي هم لحد 18 بنقدر نشوف ال thymus extend downward. مثل ما حكينا بال adults ال thymus بصير regression and it's only found in the superior mediastinum. Posteriorly we have the vertebral column from the 5th to 8th vertebral column. في عنا ال bronchi، في عنا ال esophagus. Also we have the descending aorta. okay، اللي راح ينزل إلى الأسفل. And another thing that we found in the posterior surface اللي هو ال round border of the lung. Then laterally بنلاقي شو اسمه ال mediastinum parietal وال pleural cavity. بنلاقي also laterally lungs. The lung is located laterally to the mediastinum and we have شو اسمه ال pleural cavity حكيناه. Inferiorly للأسفل we have the diaphragm, we have the liver, and we have the stomach. Okay. Now let's talk about ال pericardium نفسه اللي هو ال sac that surround the heart. Now this sac is a fibroserous sac. It's very strong. هسه هذا ال strength of this sac is very important in order to prevent the excess movement of the heart. يعني بتحد من حركة عضلة القلب، تسوي عنا restriction for the heart movement. كمان it contain ال pericardial fluid which going to lubricate and facilitate the movement of the heart. بتعمل عملية lubrication وبتسوي عنا شو اسمه بتساعد في حركة هاي العضلة. Now ال pericardium is located within the mediastinum, as I said. Anteriorly we have the body of sternum, and actually posteriorly is going to extend from the second, sorry, from the fifth to the eighth thoracic vertebra. Anteriorly we have مثل ما حكينا ال body of sternum, and we have the costal cartilage. بيمتد عنا ال pericardium from the second to the sixth costal cartilage. Okay. Now ال pericardium ينقسم عنا إلى fibrous pericardium و serous pericardium. Fibrous pericardium اللي هي ال outer layer، بينما ال serous pericardium اللي هي ال inner layer. هسا ال fibrous pericardium اللي هو عبارة عن strong fibrous sac, this one in here, and actually this sac is going to attach to the diaphragm through the central tendon of the diaphragm. يعني بيرتبط عنا بال diaphragm through the central tendon and is going to bind anteriorly with the sternum through a ligament بنسميه sternopericardial ligament. هسا من الأعلى شايفينه هذا اللي هو الكيس الشفاف أو هذا اللي مرسوم بشكل شفاف محيط للقلب. من الأسفل مثل ما حكينا مربوط بال diaphragm through the central tendon of the diaphragm، ومن الأعلى بنلاقي إنه في عنا is going to form the outer coast of the great vessels. يعني ال great vessels or the root of the great vessels is located within the pericardium، وبس تطلع it's not going to be part of it, it's just the root of the great vessels. إذا بنلاقي ال root of بسم الله ال aorta، ال pulmonary trunk، ال pulmonary vein، superior inferior vena cava, all of that is located within the pericardium. مثل ما حكينا anteriorly pericardium is going to attach with the sternum through a sternopericardial ligament. The second layer of the pericardium اللي هي serous pericardium. إذا ال fibrous pericardium is the outer layer, and internally we have a serous pericardium, which and this layer is divided into two parts. We have the parietal part and we have the visceral part. And actually the visceral part is considered the first layer of the heart. اللي هي بعض المراجع بيسموها ال epicardium. And بال histology of the heart we're going to talk about the pericardium in detail. As we can see here between the parietal pericardium وال visceral pericardium، يعني طبقتين ال serous pericardium, we have a space اللي هو pericardial cavity, and this space is contain about 50 ml of fluid that lubricate and facilitate the movement of the heart. هسا طلعوا معي ال outer layer اللي باللون الأزرق، هاي اللي هي fibrous pericardium. هسا ال fibrous pericardium بتكمل عنا، and here at the root of the great vessel is going to be reflect and is going to continue until sorry the root of the great vessels. هسا beneath it we have serous pericardium. هسا الطبقة الحمراء الخارجية that come in contact with the fibrous pericardium، هاي اللي هون بنسميها ال parietal layer. هسا ال parietal layer at the root of the great vessel is going to be reflect and is going to give us ال visceral layer. يعني ال parietal layer وال visceral layer مرتبطات أو شو اسمه communicate with each other at the root of the great vessels. Okay. So هدول الطبقتين هم عبارة زي كأنهم طبقة واحدة، but it's going to be reflected at the root of the great vessels. Between the two layers في عنا الفراغ الأسود هون اللي هو ال pericardial cavity that contain شو اسمه ال pericardial fluid. واضحة ولا لا؟ Any لا. question؟ لا، نعيدها. ال outer layer اللي هو ال fibrous، ومثل ما بتطلعوا ال fibrous layer is continue with the root of the heart or is going to end up at the root of the great vessels. يعني هون بنلاقي ال aorta، root of the superior vena cava، inferior vena cava and so on. إذا بنرجع لورا احنا حكينا ال serous pericardium is consists of two layer، ال parietal that communicate with the fibrous layer، وفي عنا ال serous اللي هي بتيجي عنا بعيدة، وبين ال parietal وال visceral في عنا space. واضح لحد هسه؟ دكتور. ال parietal وال visceral اللي هم طبقات ال serous، بس كيف بدهم يترتبوا حوالين القلب؟ ال parietal layer اللي هي هاي اللي هون اللي ملزقة ال fibrous layer، هي نفس الإشي، هي الأحمر والأخضر ملزقات ببعض اللي هم ال parietal layer وال fibrous layer. بس ال parietal layer بدها تكمل مع ال fibrous layer هياتها، وعند root of great vessels، يعني عند شو اسمه، عند خلينا نحكي ال inferior vena cava، superior vena cava، ال root of aorta، وهدول بده يصير لها reflect، يعني بدها تكمل وزي كأنه هون بدها تكون موصولة مع ال visceral layer اللي هي نرجع لهون، هي مع هاي الطبقة ال parietal layer وال visceral layer الثنتين نفس التركيب نفس الإشي، لأنهم مربوطات أساسا مع بعضهم من الأعلى. Okay, going to reflect and is going to attach directly to the heart. رح ترتبط بشكل مباشر مع القلب، ورح تعطينا أول طبقة من طبقات القلب اللي هي ال epicardium. Okay, so هاي ال reflection هو اللي رح يعمل عملية خلق لهذا ال pericardial cavity أو لهذا ال cavity اللي between ال visceral وال parietal layer، ال pericardial cavity that contain ال pericardial fluid. وصلت ولا لا؟ دكتورة في عندي سؤال، ممكن تورجيني هذا الجزء على الرسم، على الرسمة اللي pericardium وال epicardium؟ ايش؟ جزئين. الجزء ال pericardium ال visceral يعني وال parietal ولا ايش؟ هلا وانت قاعدة عم تشرحي يا دكتورة ذكرتي مصطلح ال pericardium. هلا okay، ال epicardium هو الاحمر الداخلي، هذا اللي جاي عندك على القلب مباشرة. شوي نرجع لهون، هذا هون شايفه؟ هذا ال epicardium هو نفسه ال visceral pericardium. Okay، هذا اللي هون هياته اللي هي اول طبقه من طبقات القلب، واذا بتطلع عليها هي الاحمر الداخلي هون ال epicardium. تمام، شكرا دكتورة. وصلت؟ وصلت. Okay، اي سؤال، اي استفسار اخر؟ دكتورة سؤال. تفضل. دكتورة سؤال. تفضل. هسه ال fibrous pericardium، يعني بحكي دكتورة بحكي هسه ال fibrous pericardium اللي من برا هذا يحتوي يعني على ثلاث فتحات لل great blood vessel اللي هم ال aorta وال superior وال inferior vena cava. مش فتحات، خلينا نحكي انه من الاعلى يتم اختراقه بواسطة ال great vessels. طلع يعني كيف هو مش مخترقاته؟ تماما. هو ايش؟ مش مغلق تماما. لا لا، زي كأنهم مخترقاته، كيف لما إشي يحوط وخلينا نحكي فتحات فيه بس إنه طلع كيف شو اسمه ال fibrous pericardium زي كأنه محاوط تحويط ال blood vessels. عرفت؟ خلينا نحكي زي كأنه في فتحات، بس هو عملية إحاطة لل roots بيسوي. طب وهذول نفسهم دكتورة موجودات عند ال serous كمان؟ Yes. تمام. هسه المنطقة اللي احكوا معي اللي بده يصير فيها reflection، okay، اللي هي هون، نرجع بس للصورة، هاي المنطقة اللي هون اللي عنا ال parietal بده يصير لها reflecting in order to give us ال serous layer. هون بدها تشكل عنا sinuses. بدها تعمل على تشكيل زي جيوب محل هاي ال reflection. شايفين هاي ال reflection area. هسا in the heart we have two sinuses، في عنا ال oblique sinus وفي عنا ال transverse sinus. هسا ال oblique sinus which is this one in here، هنا موجود عنا على posterior surface of the heart around large veins. okay هياتهم شايفين large veins going to surround them. بينما ال transverse one اللي هو ال upper one in here برضه found على موجود على ال posterior surface of the heart, but this one is sorry between around الأورطة وال pulmonary trunk. okay between الأورطة and the pulmonary trunk. هاي المناطق اللي بصير فيها عملية ال reflection. Now the main nerve supply for the pericardium, so we have the fibrous pericardium وال parietal layer of the serous pericardium is going to innervate through the phrenic nerve. Okay, while the visceral layer of the serous pericardium is going to be innervated through its sympathetic trunk of the vagus nerve. واضح؟ Any question؟ أي سؤال؟ أي استفسار؟ إيش مش واضح؟ Okay. Now let's start. في سؤال قبل ما ننهي؟ تفضلي. دكتور ال sinus بس لو ترجعي توضحي لنا من كيف نتج؟ الايش؟ Sinus. Okay. ال sinus هي المنطقة اللي بده، ال sinus هي المنطقة اللي ال parietal layer is going to be reflect in order to give us شو اسمه ال visceral layer. مش حكينا ال parietal وال visceral layer الثنتين مربوطات مع بعضهم، عندنا reflection هنا. هاي منطقة ال reflecting area هي اللي بدها تشكل عنا ال sinus. Actually ال reflecting إن كان هون ولا هون both of them is located at the posterior surface of the heart. يعني المنطقة ال fibrous layer is going to be reflected in order to give us a serous layer. واضح؟ يعني هي مش جزء من ال cavity اللي جوا. أي cavity بالضبط؟ اللي بين ال parietal وال visceral. لا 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 لا، هي المنطقة اللي ال parietal بدها تطعج وتعطينا ال visceral. أيوة تمام تمام دكتورة. Okay؟ تمام شكرا، يعطيك العافية. الله يعافيكم. هسا خلينا نبدأ بالمحاضرة اللي وراها. مثل ما حكيت لكم ناخذ الثنتين ورا بعض وعشان ننهي، عشان تاخذوا break طويل. Okay؟ بس أعطوا ثانية أفتح المحاضرة. دكتورة طيب ممكن أسألك سؤال؟ ممكن تسأل سؤال. هسا.